yakavi ni siga nikua, o koya na veisotavi. O koya na sotava na gagadre qori ena yakavi ni siga nikua. Sega ni veisotavi na, na veisotavi na Kalou ko iko vakanamata tiko kina ena yakavi ni. O koya na sotava na nomu gagadre na wekaqu ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Kakua ni raica ni sa na bibi se dredre na ilakolako. Kakua ni raici iko sobu, raica tiko na Kalou. O koya da vakanamata tiko kina ni o koya e levu cake mai na dredre iko lako curuma tiko qori. Haleluya. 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 Vinaka vakalevu Turaga na bogi ni siga nikua. Keimami cuva ena vakavinavinaka vei kemuni ni keimami tiko tale ena vale ni veitavaki ena bogi edaidai. Keimami raica sarava tiko na nomuni loloma ena veika o ni sa veivakarautaki kina na Kalou ena neimami bula. Keimami sa mai tiko tale ena tiki ni aua oqo na Kalou me keimami mai vakavinavinaka. Me keimami mai masu vata, keimami lagasere vata. Ka vakauasivi ni keimami rogoca tiko na nomuni vosa ena bogi ni siga nikua na Kalou. Turaga, au sega ni kila na veicolacola e kau mai na nomuni vale ena bogi edaidai. So e dau tukuni, so e sega ni rawa ni dau tukuni. Ia Turaga, kemuni o ni kila na yalo kece ga era tiko ena bogi nikua. Me vaka na nodra gagadre, na nodra masu vuni, kei na masu votu, kei na masu lo ena bogi edaidai. Tamaqu, ni ko ni na veisotavi na veibula yadudua e tu cake tu, wavu tu e matamuni ena bogi nikua. Kei na veigagadre, kei na veicolacola e kau mai Turaga, ni ko ni na veisotavi ena yaca i Jisu ena bogi ni siga nikua. Oh, haleluya. Vinaka vakalevu Turaga na bogi nikua. Keimami sa laiva na soqoni oqo vei kemuni, na veika taucoko sara ena vakayacori ena bogi edaidai. Turaga, na yacamuni ga me na vakavinavinakataki tiko ga ena bogi nikua. Biubiu na cakacaka ni meca, na cakacaka ni butobuto, sega ni dua na tikina ena bogi edaidai ena loma ni vale oqo Turaga. Sa nona itikotiko e tautuba me vagalalataki kina, me na dau tiko kina vakasegurugu bati na nona tikina ga oya na Kalou. Vinaka vakalevu na bogi nikua Turaga, keimami sa vakanamata vei kemuni kei na nomuni vosa ena kauti mai, keimami na veiwasei kina ena bogi edaidai. O Tamaqu, mo ni na vakarokorokotaki ga kina ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu na aua oqo, keimami sa vakatabuya me nomuni. Cecere ka lagilagi tiko ga na yacamuni, masu ena yacamuni Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Mo ni kusa mai, oi kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda Kalou. Emeni, haleluya, ki vua. Kusa mai, mo ni kusa mai, oi kemuni na veiwekani, meda mai laveta na noda Kalou, noda Kalou, noda ni Yalo Tabu. Sa sereka kece na ivesu, meda reki, lade kaila ena marau. Sa toso, sa toso na Yalo Tabu ni Kalou, na buka waqa vakalou, na kaukauwa ni Kalou. Toso, sa toso, sa tarai keda tu oqo. Sa Io, au cuva. Na nomuni sera e wavoliti au. Au cuva. Haleluya. Io. Haleluya. Ni laveti na Kalou. Haleluya. Turaga, sa neimami sere masu vei kemuni ena bogi nikua ya. Keimami sa cuva tiko ga ki vei kemuni. Baleta ni dodonu tiko ga me laveti na yacamuni. Vinaka vakalevu na aua ni vakavinavinaka ni vakacacabo ena yakavi ni siga nikua. Sa vakavinavinakataka na nomuni loloma levu na Kalou. Na sega sara ni laivi keimami e dua na tiki ni gauna. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma. Vakarokorokotaki na yacamuni. Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Aleluya. Toro tale na nomu idabedabe ena bogi nikua. Sa veikidavaki tiko ga ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni cabe mai vakalelevu ena nona vale ni noda Kalou ena bogi ni siga nikua. Ni sa via batabata sara tiko na draki. Sega ni tarovi kemuni na nomuni cabe mai. Da kidavaka tiko na Kalou na Yalo Tabu sa tiko oti vata kei keda. Da vakananuma tiko nikua na siga sovaraki kina i vuravura. Kidavaki tiko na tamada vakayalo, talatala qase ni soqosoqo lotu kei Radini. Aleluya. Tala kei na vuvu ni talatala kei Radini. Dou sa kidavaki tiko na qase ni lotu. Dou kaya sara na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa ni dabe ena yakavi ni siga nikua. Tou na vakasosomi iratou na worship team. Aleluya. Vakavinavinakataka na nomuni tiko vakalelevu ena yakavi ni siga nikua. Meda mai veiqaravi, noda gauna ni veiqaravi. Meda kila tiko ni sa veisau sara tiko na draki vei keda. Au vakabauta ni sega ni tarovi keda na noda cabe tiko mai meda mai qarava na Kalou. Na vakayalayala na noda lako mai valenilotu. Dua na gauna sa na oti mai na lako mai. Aleluya. Vakayalayala ga na noda bula ni dela ni vuravura. Sega ni da na tiko vakadua i ke. Na cava na itavi, na cava na ilakolako, eda na lesu tale yani vua na Kalou. Na gauna ga sa tukuna tiko na iVola Tabu ni sa ka ga sa vakaitavi kina na ligamu, kitaka sara na nomu igu. E? Sa tiko ga na kena aua oqo, tiko ga na kena vuravura oqo, cakava sara na nomu vinaka taucoko. Haleluya. Dua vei ira oqo na nomu mai qarava na Kalou. Amen. Haleluya. Kidavaki taucoko sara tiko ena yakavi ni siga nikua, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu. Vakavinavinakataki na nomuni cabe mai ena bogi nikua. Da kidavaki ira tale ga era sarasara tiko mai ena online ena yakavi ni siga nikua. Na veiyasai Niusiladi se vuravura cava ga ni sarasara tiko mai kina. Se ni qai lai sarava tiko, vakamalua na lotu oqo ni sa kidavaki tiko ena yakavi ni siga nikua. Da vakanuinui tiko ni na sega ni na suka lala ni bogi nikua. Ena vuku ni vosa ni Kalou vakarautaki tu baleti keda. Ena nomu ikaukau lesu kei na dua tale na macawa vou sa tu oqo e matada. Haleluya. Haleluya. Kerea meda tu cake mada ga, da ratou kerei iratou na worship team, dua mada ga na sere. Takoso mada ga, lululu vua na dua na ka mo drau sega ni gole vata mai ena yakavi nikua. Era vulagi tiko vei keda na bogi edaidai, lululu vei ira, vakilaitaki iko vei ira. Ena vakasauri na nona veitalevi, ena vakasauri na nona rairai, ena vakasauri na nona veisautaki au. Ni sa soli, ni sa soli na ka e nona, ena vakayacora ni nona vosa. Ena vakasauri ko lomalagi ni talevi au. Ena vakasauri na nona veitalevi, ena vakasauri na nona rairai. Haleluya. Taro tale na nomu dabedabe. E, na vakasauri. Se vei? A? Na vakasauri, na vaka ga na kena ca lako mai Jerusalemi ena siga ya. E vakasauri na nona rairai mai. Vaka ga na cagi vakacevaruru. Na vaka tale ga na nona lako mai. Haleluya. Vakarau tiko. Kua ni kidacala, e? Emeni. Haleluya. Noda gauna ni tukuni yalo kei na lagasere. Na soli sara tiko na yau oqo, se na gauna oqo. O koya via mai vakavinavinakataka na Kalou. Siga Tabu tiko ni Penitiko nikua. Emeni. Emeni. Vinaka vakalevu, au tucake na yakavi edaidai meu tukuni yalotaka ga na vinaka ni Kalou. Noqu bula vakarau mai cava tiko na vula oqo. Vata na ulutaga da vakaulutagataki tiko mai kina. Ia, Sunday school na mataka edai. Vata na ivunau a lako na siga levu. E vei au sa vakamamautaki vakavinaka. Vei au ya, e? Au rawa ni tukuna, na vosa vakavalagi au na cavuta i kea, satisfy. Noqu qai suka i kea na siga levu edai. Au qai lai kania na ulu ni kequ ika, au sa mamau yani ke. Au sa mamau sara. Au lako vua na dauvunau, au tukuna vua, vinaka vakalevu na message. A rui totoka vei au. Vakauasivi na vuli ena mataka. Vei keitou na lewe vica keitou liu toka mai ya. E qai tukuni me keimami cavuta yadua na tiki ni Vola Tabu, a vakarautaki yani. Au a nanuma ke a donu noqu vakasama, e a cavuta o tamai Maraia, na Yalo Tabu, o keda ena nona ivakadinadina. Kena ikarua a cavuta o Radini Talatala, o koya na qasenivuli liu, se qasenivuli levu. Vei au e titobu vei au na vakasama ya, noqu mai tukuni yalo ena mataka edaidai, na yakavi nikua. Na cava, qai da mai yacova tale ga nikua na noda vakananuma na siga ni sucu vakayalo, sa i koya a yaco ena tabavale e cake, nodra vakasinaiti ena Yalo ni Kalou. Au vakavinavinaka ni vunautaki tiko na vakasama ya ena noqu kau tiko ni tukuni yalo ena bogi edai. Sa veivuke vei au na Kalou ena wili vola ena mataka nikua. Matai, o yau na ivakadinadina. Na ivakadinadina dua na ka levu. Ni se bera ni tauca o turaga ni lewa nona vakatulewa vua na tamata cala, o koya na via kila e liu na vakadinadina. Ia na vuravura au bula tiko kina oqo, o yau ivakadinadina tiko kei Jisu i vuravura. Iko sa rawa ni taura na yalayala. Au vakavinavinaka, au vakarau mai yacova oqo na veimama ni yabaki. Au na vinakata meu vakavinakataka na bula ya, na noqu vakadinadinataki Jisu tiko. Au sega ni taucoko sara, e so na vanua au malumu kina, so na vanua au vakaberabera kina, ia au na sega tiko ga me vaka na ivunau ena vuli ena mataka edaidai. Sa i koya meu vakaraitaki vinaka tiko. Sa i koya ke ra na via vakadinadinataki Jisu, o ira me ra raici au tiko i liu. Ena tekivu tiko mai Jerusalemi, dou vakarau sara tiko mai vale, oti oqo dou nodatou sere. Ena veigauna taucoko, e? Kua ni dua e mataniuta, vakarautaki iko toka. Vakavinavinakataka na Kalou, sa rui vinaka na Kalou. Vakarau mai yacova oqo na kawa ni vula, au rai lesu, levu na ka au sega ni taucoko kina na lima na vula oqo. Ia au sa na sasaga na ono na vula oqo meu na vakabai au cake. Me vaka a cakava o Sakiusa, nona gadreva me raica na Turaga ena gauna ya. Au rokova, au laveta na Kalou, vakavinavinakataka. Koya sa rui talei. A rui vinaka, a rui uasivi. Sega na vosa e matau meu na vakacavuta lesu vua. Ni sa rui vinaka ga na Kalou ena yakavi nikua. Au a vesuki tu ena vesu ni tauvimate. Au a cabe mai valenilotu ena mataka nikua. Ena yasa ni vu ni senikau ga oqo vakabulai au kina na Turaga. Ya na vakabauta sara tu vei au. Sa rogorogo droga tu na domoqu, ia au sa rui lade i ke tara na livaliva oqo. Ni sa fit vinaka sara tu ga na yagoqu. Ena vanua ga oqo mai vakabulai au kina na Turaga. Au bulai keda tiko ena yakavi edai, na Kalou se cakacaka mana tiko. Koya se tiko ga vua nona itutu ya. Qaravi koya vagumatua. Tauri koya vakaukauwa. Ena veimama ni gauna vakarau da sa siroma oqo. Au sureta na matavuvale, dou gole sara mai. Na yakavi edai. Me tukuna mai la ga dua na sere. Elenoa, kacivi nomu na mai toka sara qori. Kemudou na tiko i dakuqu, dou siro mai ra. Emeni, da vakavinavinakataka na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Tou laga tiko na sere oqo. Yakavi nikua, au kila ni rawata. My Lord is able. Na cava na dredre iko kauta mai edai? Vei kemudou na turaga veiwatini drau dabe toka na wekaqu mai Naitasiri, drau bula vinaka. Sere oqo e noda vata ena yakavi nikua. Vei kemuni na vakarogo tiko mai vale, Kalou se rawata tiko nomu leqa ena yakavi nikua. My Lord is able, is able. Dua tale na vakasausau vei iratou mai Vatoetoe. Dua tale vei mai tiko na yalo ena yakavi nikua se vei mai lagasere. Haleluya. Rau kidavaki tiko na veiwatini. Na yakavi, dua mada na vakasausau vei rau ena bogi nikua. Haleluya. Tala. Emeni. Marautaka, au via vakayaloqaqataki ga vei keda na yakavi nikua. E talanoa tiko dua na turaga, koya e turaga ni valu. Sa lako yavuki tiko qo e vuravura siga edai. E kawa mai vei iratou na Jiuta. Vosa tiko na veivalenilotu lelevu. E vakaraitaka tiko o koya na vakasama oqo, kevaka o dau vakarorogo na nona ka oqo, na yacana o Amir Saratafi. Na turaga oqo na yacana. Sa lima na yabaki oqo nona yavukiti vuravura tiko. Ka tukuna tiko kina o koya vei keda na tamata lotu, o koya sa veisau, sa cavuka lotu vaKarisito. E vakadeitaka tiko ga vei keda na tamata lotu vaKarisito ni sa gauna sara ga meda sa kusa kina vua na Kalou. Tukuna tiko o koya, sa koya na veitukutuku vuni kece e lako mai vei Isireli, e lako tale tiko ga vua. Era sa sasaga tiko oqo na rapai me sa tara na valenisoro na yabaki mai qo. Qai vaqo nona vosa o koya, na valenisoro vei keda na lotu vaKarisito e sega ni noda. Ena nodra ga na Isireli. Keda lotu vaKarisito da waraka na veitata kei na o. Kena ibalebale, dua ga na gauna oqo. Au niu cavuta oqo vei keda, da sega ni kila ena yabaki oqo se na yabaki mai ya. Na ka ga cavuta tiko o koya oqo sa gauna mo vakasaqara kina na Kalou. Baleta o keda na veitata ena o da sega ni waraka na kena tara na valenisoro. E a na nodra ivakatakilakila ga na Isireli ni na lesuvi ira mai na Kalou. Ena gauna sara ga oqo sa kaca na ulunivanua mai na veiolive me yaco sara ga ki na Golden Gate. Kevaka sa lesu mai Isireli, era sa buluta tiko na kaca e bai ya. Tukuni tiko ni na butuka mai na Karisito, ena qai kaca e rua na ulunivanua ya. Kaca e rua na ulunivanua ya. Ena kaca e rua ya e gaunisala, e drodro kina na wai. Ena vakasama ya, e? Eda na noqu vakadreti keda ga na isoqosoqo lotu. Sa ra vosa tiko ya, o ira era lako sara ga mai Jerusalemi. Era bula mai kea, au tukuna vaqo o koya, au 100 na pasede au Jiu. Levu na vanua au vosa kina, au sega ni vosa ga qo i ke, i Merika, i Igiladi. Levu na vanua, levu na vanua au vosa kina, ra tu tale na tamata me ra dravi au, baleta tiko na ka au cavuta tiko ena siga edaidai, ni sa voleka na Karisito ki na noda bula. Meda sasaga kina o keda. Na sasaga kina o keda ena vuku ni vakasama ya, da sa tiko qo e dua na gauna. Ni tukuni yalo tiko o Racarusi, au vakananuma sara tiko na ka e cavuta na turaga qo vei keda na siga edai. Dua na gauna talei qo vei iko, o vakaraici ira na luvemu ra tu volekati iko, era rairai vinaka, eda veidredrevaki na ka. Tukuna o koya, e ka vinaka duadua ni da sota ena mata ni Kalou. Kevaka e dua na ka mo gagadre kina o iko na siga edai, kevaka drau veiwaki na luvemu i ke, ni siga oya me drau sota mai vua na Kalou. Eda veiwaki vakayago, ia eda sota mai kea ena bula vakayalo, baleta ni Kalou e solia taucoko na galala oqo vei keda meda vakavakarautaki kina. Au vakavinavinaka kina soqosoqo lotu, au vakavinavinaka kina vei kemuni na daulagasere, ni ia na veivakauqeti ena vanua tiko kina. Jesus is coming back, and it's very soon. Praise the Lord. God bless you all. Praise the Lord, e? Hallelujah. Au vakavinavinaka ni lotu tale tiko ga noqu cauravou. I think I take him on the spot at the moment, e? Au na kerei koya me tukuni yalo mada ga na veika e cakava tiko na Kalou ena nona bula, na nona vuvale, kei na ministry sa veiqaravi tiko kina. Just come and share something, will you, to the church? I know, yeah, I take you, but I think it's God's purpose, God's time this evening, I think. Sorry, I'll just speak English 'cause it's too hard for me to speak Fijian. Thank you, Dad, for putting me on the spot. So, recently, probably a couple months back, through work, I felt a calling to do prison ministry, and that's why on some Sundays you haven't been seeing me at church, because I've been serving in prison, speaking and preaching to the prisoners. And at first it was easy. Oh, not easy. It wasn't as hard as I thought it was. And then they put me into maximum security. And when you're in maximum security, you're with all the prisoners that, some of these guys are in prison for life. So they're not coming out. But then some of them, how do you say? When you start to, if you can imagine, there's a room in maximum security, and to every one prisoner, there's two security guards. And when you start to preach to these prisoners, their heads are down. And as soon as you start to kind of start to glorify the God or share God's love, always you're received with hate. They say, "Oh, if, you know, if God was all loving, why does this happen? Why does this happen?" And it's taught me a lot to have grace, you know? I remember walking in for the first time and seeing all these prisoners, you know, they're all tatted up, they're, you know, they're all in different gangs, and some of these guys have, you know, they've murdered, you know, they've stolen, they've killed people, but God still loves them. And yeah, I really have a soft spot for these prisoners when I go in and I preach to them, 'cause even when I started in prison ministry in maximum security, there was only two people coming, and now there's 16. And it's not just me, it's like me and a group of other in my team, but there's people in prison that won't be getting out, but they're still hungry for the word of God. And, you know, we live our lives and we, you know, we can become too busy, and yet we have access to the Bible. I have these people in prison telling me and asking me, "Oh, can you give me a Bible so I can read?" Because all they can do is read and, you know, exercise. So we're very fortunate, and I think we can often take it for granted, like spending time with the Lord and, you know, reading His Word or in prayer. So I just want to just remind us that, man, like, working in there and then coming to church, like, we're very privileged. So I don't want us to take that for granted, you know. You're in such a special position, unlike some people who aren't gonna see their families ever again. So I just wanna encourage someone, and if there's anyone that wants to do prison ministry as well, you know, we're always looking for volunteers. I do it twice a month now. But yeah, God is good, and the hunger for God is not just out there in the world, but it's also in the prison. So yeah, that's all I wanna say. Be blessed. Thank you, church. Emeni, e? Na noda itavi, keda na, eda kila na Kalou, na noda vakilaitaki koya yani. Emeni? Noda vakilaitaki koya yani. Dua na ka e cavuta tiko o koya, ni keitou dau veitalanoa tiko o koya, na totolo ni nodra toso na Musulomani i loma ni valeniveivesu, e? Me baleta kevaka tou na bera tiko na lotu vaKarisito, o ira qo sa na liu sara tiko. Qai dua e suka mai dua na kaivesu sa veisau tu. Emeni, e? Ke baleta tiko na noda itavi. Haleluya. Cava na noda itavi ni noda saga me lesu na yalo, me lesu vei Jisu ni vakataotioti ni gauna oqo. Emeni. Haleluya. Gauna tiko ni noda soli, kerei mada ga me kau cake tiko mai na taga ni soli vei keda. Cuva ena vakavinavinaka na Kalou ena bogi edaidai vei kemuni. Sa rau yawa tu na nomuni tamata, rau toro tu na taga ni soli, ni vakarau mera soli ka na luvemuni ena bogi edaidai. Turaga, au sa masu ena veibula yadudua ni soli ka ena bogi edaidai, vei ira era cakacaka, nodra cakacaka na Kalou, vei ira era vakabisinisi, Turaga, mera vuavuai ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma ena bogi nikua. Sotavi na gagadre, na sasaga ni vuvale kece sara. Vakarokorokotaki ga kina na yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Haleluya. Kila ni sa matata tiko vei keda na ituvatuva na loma ni macawa, kila ni tiko na nodra program na marama na Siga Vakaraubuka kei na Vakarauwai. Vakabauta ni sa kila tiko, e? Haleluya. Tiko tale tiko ga na ituvatuva na qai vakamatatataki tiko ni vei keda na macawa mai qo. Vica tiko na ituvatuva lelevu tiko na vula mai qo. Eda na qarava tiko yani. Taumada na noda Sunday school na veiyakavi ni Siga Tabu sa na cegu tiko ya. Na qai ena veituvatuva tale eso na qai vakamatatataka tiko na Siga Tabu mai qo. Na vica na program e tiko meda na qarava vakaisoqosoqo lotu. Vica tale tiko ga na noda vulagi era na mai vakaitavi tiko. Siga Tabu mai qo ena vakaitavi tiko vei keda na marama. Koya na mai nodra vulagi tiko na WM ena macawa qo, ena speaker tale tiko ga ena mataka lailai ni Siga Tabu ena macawa mai qo, e? Na vakaitavi tiko vei keda na isoqosoqo lotu. Na marama qo, gole tiko mai Sydney. Na mai vakaitavi tiko vei ira na marama ka na mai vakaitavi tale tiko ga vei keda na lotu. Ena mataka ni Siga Tabu na macawa mai qo. Emeni? Tavi ke o marautaka tiko na Kalou na bogi nikua. Ei. Sega ni dua ena cakitaka na veika eda lako curuma. Emeni? Sega ni dua ena, e dau tu na tama i liu, e? Na icolacola ena tu ga. Emeni? Ko sa toka ga e loma ni vale qo, vakanamata tiko vua na Kalou. Vakaliliga toka mada ga mai tuba. Emeni? Kauta mai vei Jisu nomu icolacola ena bogi nikua. Emeni? Vakarau meda na rogoca na vosa ni Kalou. Tu cake vata kei au ena bogi nikua. Colacola cava ga o lako curuma tiko na wekaqu ena bogi ni siga nikua. Wekaqu ena bogi nikua, sa tiko donu na nona vale. Koya ena veisotavi ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Dolava tiko na yalomu ena yakavi ni siga nikua. Ni vakarau da rogoca tiko na nona vosa ena bogi ni siga nikua. Haleluya. Togu ki Saioni, Haleluya, haleluya, haleluya. Taura tale noda idabedabe. Da kidavaka tiko na noda dauvunau. Na yakavi nikua, Ratu Isoa, gole cake tiko mai musuki ni Kalou vei keda na bogi nikua. Haleluya. Kerea meda na cuva ki sobu na masu. Turaga, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, vinaka vakalevu na nomuni veisotavi. Vinaka vakalevu na ituvatuva ni sa tuvana tiko vei ira na luvemuni ena yakavi vinaka nikua. Vei keimami na tiko ena nomuni vale, vei ira era vakarorogo tiko mai ena veiyasai vuravura, Turaga. Keimami masu na Kalou ni na vosa, ni vakayaco ka, ni veivakarautaki ki na neimami bula ena ivakataotioti ni gauna keimami lako curuma tiko ena siga edaidai. Keimami vakavinavinakataka na nomuni qaqa ni sere, Turaga, ni keimami sa vakavakarau tiko na Kalou na ilakolako i Saioni ena yakavi vinaka edaidai. Keimami sega ni kila na Kalou na tiki ni aua, na tiki ni siga. E dua ga na ka keimami kila, Turaga, ni o kemuni o ni na sikovi keimami mai ena nomuni gauna na Kalou. Vinaka vakalevu na yakavi vinaka edaidai. Keimami vakavinavinakataka tiko na nomuni loloma, na nomuni veimaroroi, na nomuni tuvatuva ki na neimami bula, Turaga, nomuni vosa keimami vakabulai, keimami cukiraki, keimami tuliraki kina, Turaga, ena yakavi vinaka nikua. Me vaka e kaya na nomuni vosa ni o kemuni na itekitekivu, na icavacava, o kemuni na Alifa kei na Omeka, kemuni na rosi ni Saroni, na viavia ni buca, na kalokalo vola siga, kemuni na matanisiga ni yalododonu, na laione ni yavusa i Juta, Turaga, na wai drodro ena vanua talasiga ena yakavi vinaka edaidai, na vatu levu ni vanua ni veivakaocataki. Turaga, na yakavi vinaka edaidai, keimami marau, keimami kalougata na Kalou. Ni kaya na nomuni vosa, Turaga, ni o ni na sega li vei keimami, keimami tu vakaluveniyali. E voleka na isulu, Turaga, e yawa na isulu keimami tokara, o kemuni o ni volekati keimami ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na aua vinaka oqo, Turaga. Ni rogo na domomuni ena yakavi vinaka edaidai. Turaga, ni vunitaki au ena yakavi nikua na Kalou. Mo ni vosa vakamatata vei keimami se tukutuku cava o ni vinakata mo ni vosa kina vei keimami ena yakavi vinaka edaidai. E masu ena vukumuni Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Praise the Lord. Emeni. Da vakavinavinakataka tiko na Kalou na noda ulutaga ena loma ni vula oqo. Kila ni sa rogo tiko mai vei keda na noda lesoni. Au sega ni na qai mai veisautaka e dua na ka, au mai veivakatakatari ena yakavi vinaka edaidai. Emeni. Kila ni sa da rogoca tiko na vuli, da rogoca tiko na ivunau. E vakavulici keda, e cukiraka tiko ga kina na noda bula. Emeni, ena yakavi vinaka edaidai, e. Dua na taro levu e tarogi tiko kina na noda ulutaga ya, where is he? E? Taro tiko oqo e dua na tama. Sega wale ga ni tama, e dua na bete, o koya e turaga tale ga ena vanua e vosa tiko kina se bula tiko kina ena gauna oya. Kevaka o na lesu tale mai vakalailai i muri ena tikina e 18, e taro tale o koya, na cava sa dou vakatotolotaka mai? E vou vua, e vou vua na nodratou vakatotolo mai na luvena. Qo se sega ni gauna mo dou lesu mai kina qo, dodonu mo dou se vaka na sipi. Na vagunuwaitaki ira na sipi sega ni ka rawarawa. E? E dua ga na tobu wai me qai gunu kina na 100 na sipi. Praise the Lord. Ni ratou sa vakatotolo mai na lewe vitu na marama qo, sa kidakida sara ga na tama ni gone qo, sega. Duatani sa vagunu sipi mai veikau. Ia da vakavinavinaka tiko ena yakavi ena veika e vakayacora tiko na Kalou, na nona ituvatuva na Kalou ena bula ya, vakatalega kina vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord, e? Tolu na taro ya. Cava sa dou vakatotolotaka mai? E vei o koya, na cava sega ni dau siroti koya mai kina? Taro ni dua na tama ni gone ya. E, taro ni veikauwaitaki, taro ni loloma, taro ni veinanumi ena yakavi vinaka edaidai. Ena ulutaga ga ya, ena dua tale na ulutaga au na cavuta ena yakavi nikua me dusia tiko ga kina na ulutaga bibi e noda ulutaga tiko ena loma ni vula oqo. Vaka toka oqo na kena rogo, na Kalou sa vakarautaki iko oti tu. vakarautaki iko, vakarautaki au ena nona kaci na Kalou. Ke baleta da dabe tiko ena yakavi nikua, sega ga ni da mai spectators o keda, e? E via vakayagataki keda na Kalou ena yakavi nikua. Niu sarava tiko na bula ni veika e yaco tiko qo ena loma ni lekutu mai Mitiani. Dua na ka e a valata sara ga na yaloqu, vinakata meu lesu tale vakamalua i muri. Se vu mai vei na nodrau veiwekani o Jacoro kei Mosese? Se mai tu vakacava o Jacoro ena vanua o Mitiani? Mitiani nikua na vanua o Saudi Arabia. Me dua e bete qaravi Kalou, tiko ena loma ni vanua, sa qai dua e dro mai Ijipita, me mai tu sara i Mitiani. Mai na balavu ni vanua o Mitiani ki Ijipita, veve 200, 300 vakacaca na maile. A vei kemuni sa na lesu mai na vanua ya, e? Ia oqo sega ni cici tiko ena motorway, se taubale tiko ena motorway oqo, oqo e taubale tiko ena loma ni lekutu. Kena ibalebale na nona lako tu mai na turaga oqo sa vakarautaki koya vinaka sara tu ga mai na kena ibulibuli, na kaukauwa e yacova mai na vanua oqo. Emeni. Ena yakavi vinaka edaidai, niu vakasarava tiko, vakawilika tiko na itukutuku kei Mosese, na nona, na isema mai semata i Mitiani, mai na vanua e lako mai kina. O ira era tiko mai Koseni, na vanua o Ijipita, e? Sa ra biubiu mai na ilakolako mai Uri, lako tiko mai o Eparama. Eparama e tolu na watina. E? Da kila levu tiko o Eka vata kei Sera. Na matai tale ni, dua tale na watina tale mai liu o Ketura. Ketura na vanua oqo e cadra mai kina o Mitiani, e dua vei iratou na luve i Ketura. Ko na Mitiani ko da mai rogoca tiko, ko e tau kina na taro oqo. E, ko sa mai dabe tu kina oqo o Jacoro. E, qai dro mai, lako mai o Mosese, mai tiko sara i Mitiani. Kena ibalebale ni o sarava tiko na veiwekani ya, se na vanua e sema tiko mai kina na veiwekani ya, Ketura, o Eka era lako mai kina na Isimeli, o Sera basika mai kina o ira na Iperiu. E, o ira se sega ni vakatokai Isireli na gauna ya, Iperiu. Isireli qai mai cadra vei Jekope. Na gauna sa mai vakawati kina o Jekope, mai vakawati vei rau na luvena, vaka kina vei rau na goneyalewa na nodrau marama cakacaka. Basika mai kina na kawa oqo nei Mosese. E, lako mai kina na Livai, mai na ruku ni Livai, a basika mai kina o Juta, basika mai kina e rua na tamata qaqa, da qarava, da vakadinadinataka tiko nikua. Na matavuvale nei Tevita, basika kina na Gone Turaga tale ga o Jisu. Emeni? Da sarava tiko na gaunisala e muria mai na Kalou. Na Kalou sa vakarautaki iko oti tu. God has prepared you. E? Sega ni qai ka vou na nona veivakarautaki na Kalou. Kalou e vosa ni yalayala. God respect his word. E? For with God nothing is ever possible, and no word from God shall be without power or impossible of fulfillment. God is dependable and faithful to his words. Na Kalou sa vosa ni yalayala tiko oqo, sa vakayaco ka tiko oqo na Kalou. Vosa mai vei Eparama mai Uri, biuta na nomu matavuvale, au sa na kauti iko ki na dua na vanua vou. Emeni? Na lako ya sa ra mai vakacawiri tu i na lekutu mai Kenani. Dravuisiga sa qai vakalesui ira tale na Kalou i Ijipita me ra lai sotava kina na dredre. Sa ra lai tiko mai Ijipita sa qai tagi na yalo. Ei, na Kalou oqo e vosa ni yalayala vei keda me kauti keda mai Kenani. Praise the Lord, e? Au kila ni sa rogoca tiko na ivakavuvuli, na veika sa vunautaki tiko ena loma ni valenilotu oqo me baleta na tiko mai Ijipita, na nodra vakararawataki. Sa qai sasaga tiko, era vosa tiko na kudru tiko na Isireli. E, sa vei na vanua yalataki? Keimami sa mai sotava tu oqo na dredre. Na Kalou e rokova ga na nona vosa. Sega ni raica na tamata ya, na Kalou e rokova na nona vosa. Sa tekivu me tagi, me vosavosa, kudrukudru, me sa tekivu caka na veibeitaki ena loma ni vanua o Isireli. Ia da vakavinavinaka ni Kalou oqo se sega ni veisau, e? God is dependable and faithful, e? O koya e vakararavi ga, qai vakadinata ga na nona vosa. Sega tale ni dua tale na vosa e rokova na Kalou me vaka na nona vosa ena yakavi vinaka edaidai. Kevaka sa tukuna o koya vei Eparama, Eparama, au na biuti iko, biuta na nomu matavuvale, au na solia vei iko e dua na vanua vou. E? Sa qai vakacacawiritaki ira tu na Kalou mai Kenani, lesu tale i Ijipita. Me sa ra qai lai 400 tu na yabaki i Ijipita. Mai Koseni, e? Mai Koseni, sa ra bula tiko mai kea, sa tukuni vaqo, sega ga ni dua na matavuvale lailai. Sa lai dua na matanitu o Isireli ena loma ni vanua o Koseni. Qai tubu, cadra mai dua na Eparo, dua na Fero vou. Sa raica koya, sega, e dua tani mataqali tamata qo. Ira qo me sa ra vakarau vakabobulataki. A qai lako tiko vei ira na veivakararawataki, veivakararawa. Na levu ga ni veivakararawataki, na levu ni nodra rarawa, na nodra tagi. Sa tekivu me ra sa beitaka na Kalou eda qarava ena yakavi vinaka edaidai. Era sega ni kila ena loma ni rarawa ya sa cadra cake tiko vakamalua na nona, e dua na isau ni taro. Ena loma ni vanua o Ijipita. Emeni? Mai na loma ni rarawa, mai na loma ni vosavosa, mai na loma ni veika tale eso. Era sega ni kila na loma ga ni tikotiko ya sa vakacadrava tiko na Kalou e dua na tamata. Qai sucu mai o Mosese, sucu sara ga mai na gauna era vakararawataki tu kina na Ijipita, na Isireli. Sucu mai na dredre, vakacirimi. Na nona vakacirimi a lai waraki koya ga na luvena na tui mai Ijipita. Sarava tiko qo na ka e cakava na Kalou, e? Veivakarautaki tiko na Kalou. Na veivakarautaki ya, e veivakarautaki kina vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Se vakacava na draki ni bula dredre eda lako curuma, kua ni guilecava na Kalou. Tukuna vaqo o Tupeni na macawa sa oti, God hasn't finished with us yet. Emeni. Ya na noda ivunau na macawa sa oti. Kena ibalebale o koya se cakacaka yaco tiko ga mai na gauna ya nikua me yacova tale ga na nona lesu mai. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka edaidai, se vakacava na dredre eda lako curuma, kakua ni vakadua ni da guilecava, na Kalou se sega vakadua ni oti na nona kauwaitaki keda ena yakavi vinaka edaidai. Hallelujah. God is dependable. E? Koya e vakararavi, and he is also faithful to his word. Praise the Lord. Na bibi ni vosa ni Kalou ya, ena takai lomalagi kei vuravura, nona vosa ena tudei. Ena yali yani vaka na sinicou, miri vaka na sinikau, but his word remains. Ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord, e? Ena veika e vakayacora tiko na Kalou ena noda sarava tiko na italanoa se na taro vakaulutaga tarogi tiko vei keda, e? Dua na ulutaga, eda via dredre tale ni mataqali ulutaga taro e tu vei keda. Sega ni biu tu mai vakaveitalia na taro ya. Na gauna au rogoca kina na taro ya, e dua tale na vakasama e lako mai vei au. Taro tale ga ni dua na turaga me baleta e dua na tamata. Taro tiko o Saula. Na gauna sa davo kina na qaqa ni Filisitia, qai vaqo na nona taro o Saula. Na luve i cei oya? Ni sa drodro tiko mai na yalomu na ka ena tarogi vei iko. E? Sega ni tarogi ga vei iko na nomu lako tu ga vakaveitalia. Ena tarogi vei iko na veika o vakayacora tiko, na kena rakorako, na kena vakaciriloloma, na ka e vakayacora tiko na Kalou ena nomu bula, na yalomu ena drodrovi iko. Nikua da rogoca tiko dua na tukuni yalo me baleta na prison ministry. Dua na cauravou qo. E? Kevaka e dua dabe tiko e Sinclair William, na taro qo, luve i cei ya? Emeni. Praise the Lord, e? Kevaka e dua me tarogi vua o ira na luve i keimami, sa dua na ka ni noda marau na itubutubu, se vakacava? Me kua ni tarogi vaqo, sa dua na gone sa vakatubura rawa sara ga na gone ya. Taro tiko o Saula, o Saula sega ni taroga o koya, e vuli mai vei o Tevita. E? Se cava na nona itutu mai nodratou? Na vanua cava sa yacova? O Saula e taroga ga na luve i cei oya. Via kila sara ga o Saula na vanua e cavutu mai kina na cauravou oqo. Vakatau tu ga ni sipi, sega ni kila o Saula sa muri tiko mai o Tevita e dua na ilumu. E? Na ilumu ya ko rogo mai Mitiani, rogo mai Uri, mai rogo Ijipita, rogo i Mitiani. Sa drodro sobu tiko mai na ilumu ya vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Au nuitaka vei keda ena yakavi nikua. Macawa tiko ni lotu Penitiko, na ilumu ya na drodrovi keda, drodrovi ira na noda kawa. Haleluya, ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord. Karua ga ni vakasama, when God wants to use you, he will separate and mold you. Bula tawasei turaga kei na marama. Sega ni rawa ni vakavuravura tu ga qo, nanuma mo mai vakayagataki ke, sega. Praise the Lord, e? Cakacaka bibi na cakacaka ni Kalou. Kalou savasava. E? Sa tiko mai Ijipita, sa bula cake, sa tubu cake o Mosese. Sa vakavulici vua na bula, na bula vakaturaga, e rakorako. Na bula ni na vakasama, na vuli tu ni bula vakamataivalu. Discipline ka kece sa tu vua. A raica na Kalou, o sega. Sa na varau biu tiko vakatikitiki qo. Sa qai lai biu sara ga o koya ena vanua ni vakatawa sipi. Kalou vete separate-taki keda so we can be humble. Cakacaka oqo ena vinakati kina na tamata yalo vinaka, yalo dodonu, yalo savasava. Sega ni rawa ni da yalo ca tiko, tiko vei iko na ka kece ga e ca, mo qai nanuma mo cavuti Jisu tiko ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord. Emeni. Yalo vinaka tiko qori. Glory, amen. Praise the Lord, e? Da vakavinavinaka tiko vua na vinakati na bula tawasei ena yakavi vinaka edaidai. Tawasei iko tani mai. Mai na veika o na malumalumu kina. Sa tiko i loma ni vale ni cakacaka, me ra raici iko vaqo, o marama turaga lotu. Nomu ivosavosa, nomu ivukivuki. Kua ni rairai mai vaqo qai matai dua tale tiko yani. Emeni. Nomu matai dua tiko ya na muri iko mai na vosa ya, luvei cei ya? E lotu mai vei koya, e turaga mai vei ya? Ena yakavi vinaka edaidai. Me vakalougatataki keda vata na Turaga ena yakavi nikua. Nuitaka ni nomu tiko i vale ni cakacaka, nomu tiko i nomu matavuvale, na community, se vanua cava tiko kina, ra raici iko ga vaqo. Vosa ga qo era na cavuta tiko, amen. Praise the Lord, e? Baleta na cava? Na ilumu sa drodro tiko ga mai na ilumu. Emeni? Vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Ephesians 10, vaqo, "For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them." The truth is that your life, ni rogoca vinaka qo. Your life will never be fulfilling until you allow God to use you. Ni o sa vakatara me vagataki iko na Kalou, tawasei iko tani mai mai na veika e sega na kena yaga. Amen, e? God will use you. Noda tiko i ke, e vinakata na Kalou me vagataki keda, sega ni da mai lotu ga da lesu. Tukuna vaqo, au se sega tiko ni se vinaka eso na yasana. E, au se gone, sega. Kalou sa vakarautaki iko oti tu ena yakavi vinaka edaidai. Where is he? Na cava dou sa vakatotolo mai kina? Na gaunisala ni Kalou ya, na gauna o lako curuma kina na dredre, ni sa cakacaka na Kalou, o koya na vakatotolotaka ga na nona cakacaka. Se tarova vaqo vuravura, se cavuta vaqo vuravura, ni sa cakacaka na Kalou, sega ni dua na tamata e rawa ni takosova. Emeni. Se dredre cava da lako curuma, na veika eda sotava, ni sa vinakata na Kalou me vagataki iko se me vakabulai iko, koya na vakayacora ga na nona lewa ena yakavi vinaka edaidai. The truth is said that your life will never be fulfilling until you allow God to use you. Au nuitaka vei keda na tiko loma ni soqosoqo lotu, vakatara mada me vagataki iko na Kalou. Vagataki iko na vanua ni cakacaka. Sa da rogoca tiko e dua na tukuni yalo. Sega ni dua e tukuna vua, na Yalo ga ni Kalou sa vosa ga vua, sa lako na prison. Dua na cauravou, tubu ga e loma ni soqosoqo lotu. Nuitaka vei kemuni na cauravou, na gone yalewa, vei keda na tama, na tina. Ke sa vinakata na Kalou me vagataki iko ena nomu vanua cava ga tiko kina, cakacaka, se tiko ena community, se tiko i tautuba, se i vei. Kena gauna mo tukuna kina na nona dina. Holy Spirit says in Acts 13:2, the Bible says, "Set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them." A vosa Kalou vei Panapasi kei Saula. Biuti rau vakatikitiki me vagataki rau ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord. Nuitaka vei keda ena yakavi nikua na macawa ni Penitiko da lako curuma tiko. Me veivakarautaki na Yalo Tabu, o koya na qasenivuli levu. Sa lako na Turaga, sa qai tukuna, au na tala mai e dua, dau ni veivakacegui. Tiko vata kei kemudou ena yakavi vinaka edaidai. Kalougata ni dua e tiko vata kei keda. Sega ni da dua tu taudua. Se cava na ka o lako curuma, cava na ka o sotava ena yakavi vinaka edaidai, mo kila na Kalou e tiko vata kei iko. E yawa na isulu e daru tokara, o koya e tiko, e yawa voleka vei kedaru ena yakavi vinaka edaidai. Amen. Amen. Jeremiah 1:5, "I knew you before you were born. I set you apart. I appointed you as a prophet to the nations." Se bera mada ga ni o sucu sa kilai iko oti tu na Kalou. Vei keda ena yakavi vinaka edaidai. Qai tubu cake mai o Mosese sa kila tiko mai o koya na, e? Sa vakarautaka tiko na Kalou na veika baleti Mosese. Mai na loma ni tui, lai groom-taki mai vavinaka ena vale ni tui, qai viritaki sobu tale ena bai ni sipi. Baleta se vo tiko vua na dua na ka, na cava na yalona. Kila na Kalou sa tiko vua na ka kece, sa qai vo tiko na yalona ena yakavi vinaka edaidai. Rawa ni tu vei iko na ka kece ena yakavi vinaka oqo. So na gauna na yalo e se sega ni sereki ena yakavi nikua. Emeni. Tiko sa sereki na yalo oqo, na taro ena tarogi vei iko, where is he? A cava sega ni dau sureti mai koya mai kina? Taro tiko soli vei Tevita, na luve i cei oya? Glory, praise the Lord, e? Da vinakata me tauvi keda na mataqali taro vaya. Vukei keda na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. When God anoints you. Ni sa lumuti iko na Kalou, it's you to do something. Kena ikarua, to say something. Ena kena ikatolu, accomplish something. Emeni? Na gauna sa lumuti iko kina na Kalou oqo, iko mo cakava e dua na ka, mo cavuta e dua na vosa, mo accomplish-taka na nomu mission. Ena yakavi vinaka edaidai. A na vuna tou tiko kina na loma ni vale oqo. Ni sa talai vosa vei Mosese, qai ulubale o Mosese, o, e tiko tale koya e qase vei au, sega ni rawa niu vosa, baleta koya e bete. Ia au ravi tu ga e yasana. Tukuna na Kalou vei Mosese, dala ga o cavuta na vosa, au na qai lumuta na vosa. Vei keda ena yakavi nikua, nikua sa da rogoca tiko na itukutuku ni talatala, sa voleka ni lesu mai na Turaga. Keda kece tiko oqo, gone, qase, cauravou, yalewa, sa dodonu meda na vunau. A sega ni da vakadridriwai tu ga ni lakolako oqo. Ena yakavi vinaka edaidai. Emeni. Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou. When God anoints you, it's for you to do something, say something, and make sure you accomplish that mission. Mo dua na ka mo vakacavara. Kua ni cakacaka tu ga vaqo vakavo, dro. Cakacaka tu ga vaqo vakavo, dro. O na dro i ke, na dro i kea, o na veidroki tu ga lesu mai na Turaga. Me vukei keda na Kalou ena yakavi vinaka edaidai. Isaiah 6:11 emphasizes being anointed to bring good news, heal the brokenhearted, and set the captives free. Ya sara ga na ka e vakayacori vei Mosese. Na nona sa muri tiko mai na ilumu, lumuta mai na ilumu. Na ilumu ya se bera ni yaco Mosese i vale, sa kila tiko mai o Jacoro na ilumu ya. O cei ya? Eratou qai vosa ni vaqo na luvena yalewa, e dua na turaga, turaga ni Ijipita. Cemuri ira na ivakatawa ni sipi ra dau mai sagai keitou, qai vukei keitou na vagunuwaitaka na vica na drau na sipi keitou dau qarava tiko. E? Ni sa tiko na ilumu ya, sa vakila o Jacoro, sega, duatani na tamata oqo. Cava sega ni dau sureti koya mai kina me tou mai kana vata? Turaga kei na marama, ni sa tiko vei iko na ilumu. Emeni. Ni sa tiko vei iko na ilumu ena yakavi vinaka edaidai. Na tamata sara na vinakata ga me ra raici iko. E vakaiyarayara tiko, lako tiko mai. Ena yakavi vinaka edaidai. Praise the Lord, e? Na macawa ni lumu na macawa oqo. Emeni. Ke so na ka se tiko oqori e vakatatawa tiko, kauta tani, de na qai vakatawataka na ilumu. Na ilumu me drodro, sega ga ni tu ga vei keda na ilumu, me drodro vei ira sobu na noda kawa. E, ko na yalovinaka tiko oqori me na drodro vei iratou na tiko i ra. Ko ni yalovinaka ga o iko, ratou yalocana tu mai ra. Me vukei keda na Kalou ena yakavi vinaka edaidai, e? Roma 12:2, Romans 12:2. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that by testing you may discern what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. Bula tawasei, turaga kei na marama. Eda rogoca tiko sa vakarau lesu mai na Turaga. Sa vinakata na Turaga me da tawasei sara ga o keda. Keda na tamata mada ga da tiko loma ni vale oqo. Vei ira na vakarorogo tiko mai. Sega ni rawa na vanua ni vaqitoqito oqo. Katakata, batabata, katakata, batabata. Katakata, batabata sara tu ga lesu mai na Turaga. Be transformed. Vakavoui na noda vakasama, veisau na bula ena yakavi vinaka edaidai. Me rawa kina ni da na rawata na vanua sa vakarautaka na Turaga. Tisi ko talatala na macawa sa oti, tukuna tiko o koya beta na kama. Vaka mai na nomu cakacaka. Au dau vakamacalataka au na kama me kakua na buka veva. Kila ni sa buka veva, waqa ga vaqo sa yavu tale. Buka dogo toka na noda bula. Me waqa tu vaqo, katakata vinaka tu na kuro, qai buta, sa qai boko. Emeni? Praise the Lord. Me vukei keda na Kalou ena yakavi nikua, kerea me sureti keda na matasere me ra lako cake mai. Nuitaka vei keda ni na mai vakatakatari keda ga ena yakavi nikua ena vuku ni ulutaga rogo tiko vei keda ena yakavi nikua. Hallelujah. Sureti keda meda na tu cake, da vakasausautaka mada ga na Kalou na Yalo Tabu. Vakavinavinakataka na Yalo Tabu ena yakavi nikua. Emeni? Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Me vukei keda na Turaga ena yakavi vinaka edaidai. Hallelujah. Laga tiko vei keda na italanoa ni sere, au sega ni kila na nomu bula ena yakavi nikua. E taro tiko na turaga o Jacoro, taro tiko o Saula, luve i cei oya? Where is he? E? Ni sa tiko na ilumu, se bera ni yaco na dua na ka, ko e tiko mai sa na dua, sa na vakila na ilumu ya ena nomu bula ena yakavi vinaka edaidai. Sa na vinakata ga mo vakariri mai. E? Ena yakavi nikua. Praise the Lord. Na solia tiko na noda ivukevuke ni talatala me na vakacavari tiko vei keda na noda ivunau, na soqoni ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Vinaka vakalevu. Matata tiko vei keda na vosa ni Kalou. Haleluya. Kalou sa vakarautaki iko oti tu. Emeni. Kedaru ga me daru vakabauta na nona veitalevi, na nona veivakabauti na Kalou. Sureti keda mai ki na icabocabo ni soro. Ni bera ni da na vavaca yani e dua tale na macawa vou, da gole mai, da mai cabo masu vua na Kalou. Mai tacake vua, vakamatatataka vei kedaru na nodaru kaci, na nodaru sala, kei na nona veivakarautaki ki na noda bula. Mosese via vakaiulubale ena nona sa kacivi koya tiko na Kalou me na liutaka na nodra sereki mai ena Ijipita. Na Kalou a sa kilai koya oti tu. O koya a sa biuta ena vakanananu nei tinana me maroroi koya, me bulia se tara e dua na basikete me vakacirimi koya yani kina. Na cakacaka mana tiko ni Kalou. O Jeremaia, vakaulubale o koya ni sega ni rawata na vosa. Ia na Kalou sa digitaki koya ni se qai tiko na kete i tinana, sa lumuti koya oti. Haleluya. Kedaru, na Kalou sa kilai iko tu. Na Kalou e sa kila oti tu na nomu, na veika e vakarautaka o koya mo na vakaitavitaki koya kina. Na Yalo Tabu ena sega ni rawa ni lako mai me cakacaka ga vakataki koya. O koya ena gadreva me na curu ki na loma ni dua na bula, me na qai vakatakila kina na nona kaukauwa. Vakatau vei iko vata kei au na yakavi ni siga vinaka nikua na nomuni dolava na yalomu me curu mai kina na Yalo Tabu. Baleta kevaka edaru na tasogo, edaru na vakaukauwataka na yalodaru, era na vosa na vunikau, era na vosa na manumanu, era na vosa na vatu ena ivakataotioti ni gauna oqo. Haleluya. Laga tiko vei keda dua na sere. Taura na gauna oqo. Dolava na yalomu. Cabora e nomu masu. Ke tu beka eso na ka o kila ni sega ni dodonu tiko ena nomu ilakolako, ena nomu bula ni veiwekani. Haleluya. Haleluya. Turaga, au kaya io, io, io. Au kaya io, au kaya io, io, io. Au kaya io, au kaya io, io, io. Au kaya io, Turaga, au kaya io, Turaga, au kaya io, io. Haleluya. Vinaka vakalevu. Haleluya. Haleluya. Kerea mo vakadadamuri au vata ena dua na masu. Keimami tacake vei kemuni na Kalou. Kerea mo ni vosota na neimami malumalumu. Kerea mo ni vosota na noqu dau talaidredre. Kerea mo ni vosota na noqu dau lecaika ki na nomuni vosa, ki na nomuni vunau. O vakatusai au niu tamata malumalumu. O vakatusai au niu tamata dredre ki na nomuni vosa. Kerea na Kalou na yakavi ni siga vinaka nikua ni vukei au ena noqu bula ni muri kemuni. Ni vakaukauwataki au ena nomuni Yalo Tabu. Me na dolava na mataqu vakayalo, noqu vakanananu vakayalo, noqu vakasama vakayalo, mo na rawa ni raica na veika lelevu ko ni vakarautaka tu na noqu ivotavota. Ni vukei au na Kalou ena ivakataotioti ni gauna oqo. Meu toro voleka vei kemuni vakayalo ka vakaidina. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veivakalougatataki tiko. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na vakaukauwataka na ligaqu, vakaukauwataka na yavaqu, meu na rawa ni tu cake ena dina, tu cake ena kaukauwa ni nomuni vosa. Meu gusumuni ki vei ira na noqu icaba, ki vei ira na noqu itokani, ki vei ira au veimaliwai vata. Vukei au na loma ni macawa vou sa tu oqo e mataqu. Turaga, ni maroroya na noqu bula mai na cakacaka kece ga ni vu ni meca. Sasaga me vakamalumalumutaka na noqu veiqaravi kei kemuni. Vinaka vakalevu sara na yakavi ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni vosa e vakayaloqaqataki au tale, vakadeitaka tale na noqu bula ni veiwekani kei kemuni. Masu tiko ena vakabauta, masu tiko ena vakanuinui. Na yacamuni Jisu, noqu iVakabula, noqu Tui. Emeni. Vinaka vakalevu sara na nomuni vosa, vinaka vakalevu na nomuni vunau. Vinaka vakalevu vei ira na luvemuni era tu cake e matamuni na yakavi ni siga vinaka nikua. Me vaka na kena sovaraki na nomuni Yalo Tabu ena loma ni vale ena siga oya, na yakavi ni siga vinaka nikua. Sovaraka tale vakadua ki vei ira. Vakasinaiti ira tale ena nomuni Yalo Tabu me rawa ni vuabale ena nodra lakolako na veisiga, me ra vakawasea tiko yani na nomuni loloma kei na nomuni vinaka vei ira era sega ni kilai kemuni, vei ira era veimaliwai vata. Takosova na nodra sala na Kalou, era na vakila na duidui ni nodra bula kei na nodra ivakarau na Kalou. Ni sa na matalia na Kalou ni ko ni sa tiko vata kei ira ka liutaki ira tiko na Kalou na veisiga. Vinaka vakalevu na nomuni dauvunau, nomuni vakarautaka na nona bula me mai gusumuni ki vei keimami na yakavi ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni ko ni na vakasinaita tiko na nona bula ena nomuni kaukauwa kei na nomuni Yalo Tabu. Ni ko ni na liutaki koya tiko ka dau maroroya tiko na nona bula, me na levu na gauna e dau na wasea kina na nomuni vinaka kei na nomuni loloma vei ira era veimaliwai, vei ira era takoso na nodra sala. Ena vanua ni nona veiqaravi kei na vanua ni nona veimaliwai na Kalou. Vinaka vakalevu na nona matavuvale, nona sasaga kei na veika kecekece e lako curuma na Kalou. Sa vakavinavinakataki tiko ga na Kalou na nomuni veitokani kei na nomuni veivakarautaki tiko ki na nona bula. Vinaka vakalevu sara na yakavi ni siga vinaka nikua vei ira na luvemuni. Vakarau mai keimami na veisukayaki tale yani na neimami soqoni oqo. Na macawa sa tu e matai keimami, keimami sega ni kila na Kalou. Kemuni ko ni sa lesuva oti mai. Keimami sa kerea tiko ga na nomuni veimaroroi, na nomuni veiliutaki, kei na nomuni veitalevi tiko kei na neimami bula yadudua. Vinaka vakalevu na nodratou bula na matasere, na sere na Kalou, kei na lagati. Vinaka vakalevu na taledi, na kena qiriti na ivakatagi na Kalou. Sa masu ni ko ni na vakayadrautaka tiko na kena ivotavota ki vei iratou kei na nodratou matavuvale na Kalou. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu sara na yakavi ni siga vinaka nikua. Keimami vakanuinui tiko ga, keimami vakalesuya tiko ga ki vei kemuni na lagilagi, na rokovi, na dokai. Me nomuni tiko ga, keimami qai masu sega na yaca tani, yaca ga ni Luvemuni ko Jisu, na neimami isoro donu ka iVakabula dina duadua ga. Haleluya, vinaka vakalevu. A suka tiko vei keda na noda soqoni. Jisu, daru salavata e veisiga. Kua ni laivi au duadua ga. Ke ko yali, ke ko yali, au veilecayaki. Daru sota mai Saioni vou. I Jisu, i Jisu, daru sa